Left, right, left, left, right, left, left, right, left. Nini je pass khainai rok, bono khe borok bag rwnai. Nini omo uddesho wngkha nini sengkrak bodol song Sarojini Hodra elakaya, bo borok sara Tripura o no omo hai khe borok nini borok rokno utsaho khaini bagwi, lekha pora khaini, lekha pora swrwngni bagwi utsaho uddipona khaini bagwi borok omo hai khe sengkrak dol song uddog nagwi. Ani bagwi belai kaham, no bo haino kaham khe no tak khata kolom magwi aphai kaham khe pori baidi, tei nini khela susto bhabe khaiwi pai thang baidi, bujkha de? Hingke tabuk tini somoi kom, emni ta class, report class ini ha, onek somoi disturb khainai, bo karon. Hello. Thank you, sir. Thank you, sir. Yes, we remember those. Tei bujurok thumwi tubui mani. Borok tobwi kaham kwrwngkhe tabuk bwrwirokno bo chwlarokno bo phungo kwrwng tubui tongo. Hingke chwng kwlwkjak, chwng sangsari. Tamni hwnle lekha pora, hingke tei harthani, bini thani oro thungno chwng kwlwkjak. Hingke ang chini TSP ni obo tongnai rok, secretary tongnai rok, chini oro Tarasan school o chwng oro kisa chwrairokno chubachu rwnai. Oro school o porinai tei Oxymola school o porinai besir bhag oro Hatupa kami, Tarasan kami, Tarasan kami tei Kalikuma, Jumtwi, Oksimalung, Dongsakma tei Chakma oroni borok rok hinkhe borokno chwng ani kisa chubachu rwnani bagwi chwng phailaikha. Oro Tarasan school le kisa medal ba hwnwi oro khonglaikha. Hinkhe oro no satro bo mamlai kwbang ba. Hinkhe joto parani, joto kamini borokno oro hinkhe khopjagwi tongo. Haini bagwi chwng tini oro chongwi nakha. Hakhe chwng tabuk borokno rwgani bagwi chwng tabuk chenglaisinai. Hambai. Tabuk Aryan Jamatia ni chengkha, kwlwk kwlwk khe phaiwi. Masa masa khe sirwnai. O yak si chaliya namle. Belai khe aro, aro, amo sidi. Omo rok khe sikang rok khe chakhamu. Jai hok. Lai sidi, lai sidi, yang si, yang si ma lai. Yang si ma. Puila swkangni process kwthaliya. Ayang silai. Hingke chini sengkrak bodol song tabok manwi yaphai tong chini chwrairokno, chini bobisot borok si, borok rwngkhe si, sikhe si chini, chini omojaknai, mwthangjaknai. Haini bagwi borokno tangni chini kok bo tongo. Tabok chini sir, tei waisa second prize manai nwng bo bumung rwnai Dev Debbarma, Oksmani school ni. Dev Debbarma. Dev Debbarma, yapar. Talia. Thank you, sir. School ni. Boni pore Dhaka, Dhaka, bathai tong. Runal Jamatia. Runal Jamatia. Tarsan school ni, ani. Bo hai ni. Boni pore, obolnai second prize, credit wngkha Masa Lokhi. Masa Lokhi Debbarma. Masa Lokhi. Hingke third prize. Boni pore second prize odhikar khaikha Payal Jamatia. Payal Jamatia, age sai boni bo Tarasani school ni wngwi bo tini participant khaikha. Bo naisa de straight khaijak. Boni pore ang kobonai puruskar yapharnani bagwi chini Tarasani school ni senior sikhok borom gwnang. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, brother. Boni pore second bilangkha. Bobo Woksimalungsa, Woksimalungsa bilangkha. DL Debbarma. Second. Borok omo mui thok omo ta ta nang borok. Thok je kwbang chanai bo bai yang. Ini ka ini kali ko dong ngamu.